we praise thy name. Lord of all, we bow before thee. All on earth thy scepter claim. All in heaven above adore thee. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Hark the loud celestial hymn, angel choirs above are raising. Cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord God will give the throne of David his ancestor. He will rule in the house of Jacob forever, and his kingdom will have no end. The Lord is king, the people tremble. He is throned on the cherubim. The earth quakes, the Lord is great in Zion. He is supreme over all the people. Let them praise his name, so terrible and great. He is holy, full of power. You are the king who loves what is right. You have established equity, justice, and right. You have established them in Jacob. Exalt the Lord our God. Bow down before Zion, his footstool. The Lord is holy. Among his priests were Aaron and Moses. Among those who invoked his name was Samuel. They invoked the Lord, and he answered. To them he spoke in the pillar of cloud. They did his will, they kept the law, which he, the Lord, had given. O Lord our God, you answered them. For them you were a God who forgives, yet you punish all their offenses. Exalt the Lord our God. Bow down before his holy mountain, for the Lord our God is holy. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Intercession. Christ the Lord has gathered his church in unity through the Spirit. With sure hope, let us ask him. Lord, makes the whole world new. Lord, when you were raised high up the cross, streams, living water flowed from your first side. Pour out on us your life-giving Spirit. In glory of the high hand of God, you gave the gift of your Father to your disciples. Destroy all sin in the world. Water flowed from the side of Christ as a fountain of your Spirit. May it flow over all the earth and bring forth goodness. You are first and the last. You are dead and then are alive. Keep those who have been baptized faithful until death, that they may receive the crown of victory. Act of consecration to the Christ the King. Most benign Jesus, Redeemer of the human race, look down on us humbly kneeling before your altar. We are yours, and yours we wish to be, but to be more surely united to you,
each one of us today freely dedicates himself to your most sacred heart. True, many have never known you, but then there are many who despise your precepts and reject you. Have mercy on all of them, most merciful Jesus, and draw them to your sacred heart. O Lord, be a king not only to the faithful who have never been forsaken you, but also to the prodigal sons who have turned away from you. Turn them back quickly to their father's house, lest they die of wretchedness and hunger. Be a king to those who are caught in the byways of error, or who stand alone because of differences in faith, so that soon there may be but one fold and one shepherd. Lord, grant your church assurance of freedom and harm. Grant peace and order to all nations. From north to south, let one cry resound throughout the world. Praise to the divine heart that won our salvation. To him be honor, glory, through endless ages. Amen. Concluding prayer. Almighty and merciful God, you break the power of evil and make all things new in your Son, Jesus Christ, the King of the universe. May all in heaven and earth proclaim your glory and never cease to praise you. You ask them through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. May the divine assistance remain always with us. Amen. May the souls of the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. May the blessing of Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit remain with us always. Amen. Amen. Final hymn po. To Jesus Christ, our Savior and King, who is the world's salvation, all praise and homage do we bring, and thanks and adoration. Thy reign extend, O King benign, to every land and nation. For in thy kingdom, Lord divine, alone we find salvation. In the name of the Father, and of the Son, and of the Spirit. Amen. Amen. Good evening po.
Maya pabengi po kay katamungan, at yuta na po king biyernis ning 33 Domingo ning karaniwan a panahon. Kaniting banala kapag masusyan, yabiatala po karing kay katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan, daring pamilya ng si Sardas at Luz Medina, Trina Yazon, pamilya Timoteo, Huera, Zalazar at Cruz. Para king Aldorang Kebaitan, di Catherine Paldeng, Jasmine Paldeng Larin, Ramon Manapul, Angelito Santos at Reginald Manasan. Para king special a intenciones, daring St. Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, pamilya ng Mr. and Mrs. Lenin Malang, Familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, Rael at June Pamintuan, Lori Silafro, Ruby Garcia Pamintuan, Maria Charis Abara de los Santos, Daryl Francis Sanchez, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Marites Maristela, Josephine Palafox, Sheila Grenz Nagun, and Michelle Pauline Dayrit. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan, dari Alfredo Arze Sr., Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kembao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Chanel Reyes, Lilia Halare, Emeline at Takaw Inoue, pamilya Timoteo, Yuera, Salazar at Cruz, at din sablang kapatid tang masakit. Para king pamanantabi at protection ng Banal Espiritu, king pamilya ng Ani Razon at pamilya ng Antonio at Josefina Guevara. Para king alangangang kapainawan daring kapatid tamong Mayangubye, Di Norma, General Amado Di Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Pedro Arce, Fe Rosalinda Cailao, Josefina Santiago, Rosalinda Santiago, Rufina Flores, Onofre Senior at Feli Villanueva, Anicio Abalus, Levi at Marcelita Robledo, Rolando Manasan, Jose de los Santos Sr., at ding sablang kaladwaking purgatorio at detangalanang makaganakapa Karela. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ng balang metong kaya katamo, laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman, king kapayapan daring kaladwa, daring kapatad tamong, mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kaya katamong, eganaganang frontliners. Siklaud tapo para king Horacio Imperata. King lagyunig pa po ning anak po ning Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keko, kaniting masipit, tapa mangailangan mi. Hadwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal na kasakitan ke kami, at may kamatena karing dakal na tao. Hadwan mingini keko, ingbalikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat meke kaming makaulo mong gamat. Ing takot mi, king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mi tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo,
karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiklangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula po pabren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan, detang miyangobye. Pagkalaman mo kaya kami, ingrasya mong kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming yabe-yabe para king ikakayap ding sabla. At ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon taryana kami king pamagbayong lubat kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi keka, king kagulangan mi. No nebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanwanan na Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, patulunan ming San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyunig pa po ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen.
Ako mo ing makibalo karing plano ko para kaya kayo. Diat ang plano ban minawa kayo bye, ate ban misaldak. Potang maus kayo kako, pakiramdaman da kayo, at ibalik da kayo king kaya kong bansa, nung nura kayo kinwa, anting bihag. Anting meto nga pamilya ng Diyos, may tipon-tipon tamungan, king lagyo ng iba, amponing anak, amponing banali Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginuta mong Jesucristo, ing lugod ng Diyos, ating pamakiyagom ng banali Espiritu, manatili asan ng parati, kay kayungan. At kaya kaan timurin, Kagaluguran, king kataymigan, daring kay katamong pilupluban, ganakantalangin at sisyan ding sablata mong kasalanan, at aduan tamo ing kalam ng pakalulu at kapatawaran ng Gino, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Gino ikang makibandi king sablang at tsubanwa at keti king yato. Gino pakalulo. ginong pakalulo, Gino ikang minye alimbawa king pamanatili ng bale, pipanalanginan ning templo. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo, Gino ikang minye emunanong tagumpe king balayan, amenatiling tapat keka. Gino pakalulo. ginong pakalulo, Ang Diyos sa mayupayang tutu pakaluluan na katamo, at king pangapataw daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. Oy pamingat subanwa, akapilan mabiye at pagmula ning sablang mayap, ibat king kamumula ning panahon, pengakwanan meng kaligtasan ning tao, kapamilataning pahintungol ng panyatang ning kay kanganak king ginuming Jesucristo. Saupan mo kaming minum king kayang katutuan at pataba karing puso mi king tulang yalok daring kayang pangako. Barakang asuywan king kasalpantayanan at lugod at akamtan mi kapilanman ing tula king kayang pangaatyo. Itingan po aduan may king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Pamamasang iba't king mumunarang libro ding Makabeyo. Sinabi dari Judas at ding kapatad na, ngening simbut tanala ring kalaban tamo, muntata mo Jerusalem, banlinisan niya ing templo, at ulitan ing pangatagulaling na. Inya mitipon la ring sablang sundalos, at minukyat la king bundok ning Zion. Kaybat itang abak ning 25 aldo ning bula ning Kislev, king kadinalan 48 banwa, midawon lang sakripisyong makayagpang king kautusan king bayong altar ning pidudulukan ayin at telakadda. Itiya naman ing panahon at aldo, inyang ding hentil, lepas tanganan de ing templo. Tegulaling de kambening kanta at pamipasalamat. Babagayan ding alpa at plauta at pompyang. Migsakab na ring sablang tao at simbande ing Diyos, uli ning tagumpe, abinyena karela. Walurang aldo pigmasusyan, ing pasibayong pamitagulaling ning altar. Kambening maragulatula, kabang magdalalang ayin adurulukan, at ayin pamikakapatad, at ayin ning pamipasalamat. Pelamutyande ing arap ning templo, karing gintong korona, at mangalating kalasag. Binayudala ring pasbuldalan
at ding kwarto daring pari, at dininanda ng pasbol. Mi kamaragulatula karing memalen, at ing kamarinayan da uliring hentil mi lakoya. Pi kaya rira kanita rihudas at ding kapatad na, at ing mabilog a kapulungan ning Israel, king balang banwa, king panawon na ita kanita, pagmasusyan ing pamagtagulaling na ning altar, king mitmong saya at tula, kilub na ning 8 aldo. Magumpisa king kadwa ng 10 at 5 aldo ning bulan ning Kislev. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat, pupurian mi ing degulaning kekang lagyu, o Diyos sa mayupaya. Ulitan tayo po. Pupurian mi ing degulaning kekang lagyu, o Diyos na mayupaya. Mipuri ka, o Ginoo, Diyos ning Israel at pipunpunan mi, ngeni at anggaman king alanganga. Pupurian mi ing degulaning kekang lagyu, o Diyos sa mayupaya. Keka, o Ginoo, ing degulan, ing upaya, ing linang, ing ligaya at ing tagumpe. Pablasang ing atsubanwa at ketiking yato, kekangan. Pupurian mi ing degulaning kekang lagyu, o Diyos sa mayupaya. Keka ing pamanyakop, o Ginoo, ika ing kakatas-katasan, king sabla-sabla, keka magmula ing sablang pibandyan at dangal. Pupurian mi ing degulaning kekang lagyu, o Diyos sa mayupaya. Ika ing sasakop karing sabla, at king gamat mo, ing sikanan at ing upaya. At ing upaya mo, ing munye, degulan at sikanan karing sabla. Pupurian mi ing degulaning kekang lagyu, o Diyos a mayupaya. Talakad tapo, ngeniban parangalan ng mayap a balita. Alleluia, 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 Alleluia. Itangan po, ako ing dalan, ing katutuan at ing biye, alang malyaring mirasking ibba, nunemo king kapamilatan ko. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo manatili kayo, At kekan timorin, pamamasa king maya pabalita at panggang San Lucas. ligaya keko, o Ginoo. Linob ya Jesus king templo at tinabi na laring magtinda. Nga nakarela, makasulat, ing bale kumayaw siyang bale pipanalanginan, nabuti kayo gewayang tuknangan da, ring bamanako. Aldoldo tuturuy Jesus king templo, kilub ning templo, buri daring pamuntok daring saserdote, ding eskriba at ding makatwaning balen king ipapatere. Dapot elamanakit paralan no makananurang arapatiti, uling ing mabilog balen, tayim timyang makiramdam keya, alalang buring salanan, king sasabyana. Pakamalan kong bininyagan ing mayap ng balita ning kay katang kaligtasan. Kapurian keko, o Kristo. Maya pabengi po kay kayong sablan. Akaw galyanda na po kay niking kay katamong parokya, kay niking St. Jude, na balang bayo ya tuklo, ing nobenaryo na ning kay katamong patulunan, ning kay katamong patron lalong-lalo na king bula ning Oktubre, month of October. Itang keniking parokya tamo, mi kaka brigada parokya tamo. What is this brigada parokya?
Nung ating kailangan linisan. Nung ating kailangan paayos. Ban kanita, karas naning nobenaryo, katuklo naning nobenaryo, maayos na po. Malinis na po. Nung kanita pong pre-pandemic karing eskwela atin lang awsa na brigada eskwela. Bayo la pa man lungub ding magaral karing eskwela. Ewari po din teachers makanyan mo naman ding pengari daring magaral karing public schools atin la pong brigada eskwela. Makanyan mo naman po karas karing pisamban panwalan ko. Makanyan mo naman po karas karing parokya. Nung karing eskwela, inyang pre-pandemic pa, tinlang awsa na brigada eskwela, karing pisamban karing parokya, atin tamo mo naman pong awsa na brigada parokya. Mag-general cleaning tamo. King mi pa siya ebanghelyo, nung kapansinan nyo po yung Ginong Yesus nga ng mga mano, mataramla, reting kayang hamano. Kasi penapino po ring magtinda, king mismong templo. Balet pi panalanginan, king mismong pisamban. Kumbaga, king mi pa sa ebanghelyo, yung gawa na ning Ginoo, king pamanabi na, kareting magtindang tao, mig general cleaning ya po. Mig brigada templo ya, ing Ginoo, ngayon king kakatamong ebanghelyo. Nga naking pamamasa tamo, kayo, gewayang tuknangan daring mapanako, ing bale ng ibpako. Nga naning Ginoo. Paganaka po, king pisamban, mag-general cleaning tamo. King kapamilatanan ning pamangadi tamo. King kapamilatanan ning pamanyaws tamo, pamaglapit tamo king apong ginuban kanita, luminis la rin kay katamong puso at mi pabanalan tamo at lakwasing mi pakayap tamo. King pisamban, ne po. Misan kay kay katamong parokya, atin ko pong taong akapag-istorya, atin kong taong akapagkwentuhan kay king St. Jude. Deboto ne pong apong St. Jude, iting tao. By the way, eya po tao St. Jude. No ne, mag-visit ya kay king parokya tamo, iting tao. Nga na po kanako, among baluyo po, nga na, among baluyo po, o ba't po tang mag-visit ko kay ni king pisambaning St. Jude, o ba't aliwa ko po panamdaman? Nga na po. Aliwaya po ing lugar. Nga na. Tahimik ya. Talagang manyaw siya po, manimbitaya, ban kanita luban me at mga dika. Panamdaman kay po ing presensya na ni nga pong Ginoo, keni king pisamban, keni king parokya ng St. Jude. Nga na po ka na ako niting tao. Mekad ang yangi kayo mo naman po, kalupa na niting kukwento ko, makanyan mo naman po yung panamdaman nyo o karanasan nyo. Ulining makalubyaking village, no? Atin niyang akakit kupin pong atmosphere, atin niyang aliwang presensya, iting parokya, lalong-lalo na, iting kilub ning pisambaning kay katamong patulan ng St. Jude, ing manimbitaya ban kanita, maus ka kaya, maus ka, kingapong Ginoo. Puta pong sinabi tamong pamaglinis king balena ni ngapong Ginoo. Paganaka po, putang sinabi tamong pamaglinis king tuknanga na ni ngapong Ginoo, king balena ni ngapong Ginoo. Emo po pamamalis, emo po pamagmap, ingamanwan tama. Puta pong sinabi tamong pamaglinis king balena ni ngapong Ginoo, emo po pamaglampaso, o pamanguskus karing luklukan at karing lamesa kiniking kilub ning pisamban. Cleansing the house of God is not only cleaning the floors, it is not only cleaning the pews and the vessels in the church. Cleansing the house of God, it is also cleaning the people of God. Panwalan ko. Ustong ding sisimba, ustong ding sasamba, naputungkol kingapong Ginoo, ing pamamuntara king kilub ning pisamban, aking makanya na paralan, mangailangan niyang general cleaning kanita, ing pisamban. Potang ding sisimba, naputungkol kingapong Ginoo,
ing karelang pamamunta king pisamban, aing pisamban kanita, kailangan ing mika brigada parokyaya. Bakit? Uling marinatya. Uling marinatya. Marinatya, buri ng sabyan, king New Testament, king bayong tipan, at inya pong simbitlan, sinabi San Pablo, karing sulat na, tungkol kaniting amanong marinat. Nepo, St. Paul said in his epistle that after the resurrection, St. Paul said that the new temple of God is the body of man and the body of woman. Buri ng sabyan, kay katamo palang pamikakatawan, yan na pong bayo ng templo ni nga pong Ginoo nga ng San Pablo. Nung makananuta mo pong buring malinis siya, maayos siya ing pisamban, at makanyan mo naman ding sablang sisimba, makanyan tamo mo naman sana pong pagnasan, ing luminis la, ring lamanda, ring kay katamong pilubluban. Nepo, uling itiya pala, ing bayo ng lulanan, pagsantungan ni nga pong Ginoo. Maging malinis a puso, buri ng sabyan, maging kawangis me, ing nga pong Ginoo. Malugod a tao, malugod kalupang tao. Maging malinis sa puso, buri ng sabyan, maging kalupa me, inga pong Ginoo. Maganakang tao, maganakang kalupang tao, mapaglunos, mapagmalasakit, at mayap sana, ingke ka mayayakit, at hakakit. Talagad ko man po. Kingip pa karin manibatan ng sablang bagay mayap. Mitmong kapanaligan tangi ng aduan king Ginoo, ing kay katamong pamangilangan, ating pamangilangan daring sablatang kapatad, kaya king yato. Karing balang kaya donan, ngayongan pong manigapo, Ginoo pakiramdaman mo yung aklis, ning kay kang balayan, ulitan niya po. Ginoo, pakiramdaman mo yung aklis ning kekang balayan. Para ka ring mamuntukan king Santa Iglesia, pagkapilitan dasanang papanatilyan, ing kabanalan at kagalangan, kilob ning balenang pipanalanginan ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo pakiramdaman mo yung aklis, ning kay kang balayan. Para ka ring manimuna ring bansa, ela sa maging sagabal, nunebagkus ilang manimuna, king pamaglualo, pamanayos at pamaglarin ka ring templo ning Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo pakiramdaman mo yung aklis, ning kay kang balayan. Para ka ring daralan kasakitan, ding ating problema king die, ding miminalo, era sa kakalingwan, king mayandang atagpuan, ingkas ngawan, at kapayapan, kilubding pisamban. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo pakiramdaman mo yung aklis, ning kay kang balayan. Para kay katangan, eta sa kakalingwan, king ding bale ng pipanalanginan ning Diyos, ila naman ding manimuna ng lugal, pituturuan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo pakiramdaman mo yung aklis, ning kay kang balayan. Iyabetala mo naman po, karing kay katamong panalangin, dating makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan, daring familia ng Sardas at Luz Medina, Trina Yason, ating familia Timoteo, Yuera, Salazar at Cruz. At para king anibersaryo ng kebaitan dari Catherine Paldeng, Jasmine Paldeng Larin, Ramon Manapol, Angelito Santos, Reginald Manasan, at Sheila Grants Nagon. At para king special intenciones daring St. Jude Tadeus Paris Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, familia ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondok Liklikan, Rael at June Pamintuan, Lori Zilafro, Ruby Garcia Pamintuan, Maria Chariza Bara de los Santos, Daryl Francis Sanchez, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Marites Maristela, at Josephine Palafox. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari
Alfredo Arce Sr., Maylin Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Quiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Janelle Reyes, Lilia Haliare, Emelina Takaw Inoue, Familia Timoteo Wera Zalazarat Cruz, at ding sablang kapatid ang masakit. At para king pamanantabe at proteksyon ng Banal Espiritu, king familia ng Ani Razon at king familia dari Antonio o Josefina Guevara. At para king alananggang kapaynawan daring kapatid tamong mayayango na biye, lalong-lalo na Dinorma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Pedro Arce, Fe Rosalinda Cailao, Josefina Santiago, Rosalinda Santiago, Rufina Flores, Onofre Senior at Feli Villanueva, Anicio Abaluz, Levi at Marcelita Robledo, Rolando Manasan, Jose de los Santos Senior, at ding sablang kaladwakin purgatorio, at detang ala ng makaga nakapakarela, ipanalangin tala king kito. Ginoo, pakiramdaman mo yung aklis ning kekang balayan. Ngini po, adwanta mo sarili tang kapagnasan. O iba, pakiramdaman mo ring kekeng kayadwanan. Dedi sana maging gabi mila, king dalan pa'y turo, king kekang kayarian. Itingan po adwan me, king kapamaylatan ng Kristong Ginume. Amen. May puri ka, ginong Diyos, ni meto sikluban, uli ni kekang kayapan, tingkamiting tinapay ang pangmikeka. Tinapay ang bunga ng gabun at pipagala ng tao para kaya kami magawang tinapay ng diya. May puri ang Diyos, kapilanman. May puri ka, ginong Diyos, ni meto sikluban, uli ni kekang kayapan, tingkamiting halakay ang pangmikeka. Halakay ba't kingubas at pipagala ng tao para kaya kami magawang inumana ng kalatwa. May puri ang Diyos, king kapilanman. Manalangin kayo kapatid, baning kayo katamong daon, matanggap ya, harapan ni Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapane, saning ginuiting dahon karinggamat mo, hikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, ning kaya katang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ipa, may meglalang manano na sanang detingay na yayampang me, pasulungan dayang lugod me keka, at iyatad da kami king biye alananga, itingan po adwan me, king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Ing Ginume na diliyake kayo, At kaya kanti mo rin, iyat na yoring pusuyo, makayat na no king gino. pasalamatan dayang Ginua Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at numan karino ipa Diyos kang alanganggat lubos mayupaya, king lugod kay kayang lelanganing tao, at inyang mga intulid yang miparusan, king kaya kang pakalulu kay kayang kinabos, kapamilatan na ng Kristong Ginume, kapamilatan na, ring anghel at ding sablang koro ning banwa, mitmong kapag mulalan lang sasamba, harapan mo, ing siwala mi, mag-isan metong sana king karela, kabang kakantaring mitmong tula, ing dalit ning kaya kang ligaya, at ngamingang sasabi. Banal, banal, banal yung gino, Diyos sa mayupaya,
Mitmuyeng banwa ting yato, king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yung daratang king lagyuning ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tunay ka pinbanaloy, bagay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king Espiritu mo, ban para kay kami malyarilang katawan, at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang loob king bamay lasat kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat yakeka. Pirasune at binyene karingging disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikungan at kanan niya. Iti ang kanakong katawan, amidaon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ni kapunan, kinwaning kalis, pasibayang may pasalamat kay ka. At binyaning kalis karingging disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikungan at minumko kanide. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Ban keta may patawaran na ring kasalanan, daptan niyo iti bilang kabigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. Kristo meteya, Kristo sinubliyang mebye, Kristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Inyang ini gaganakan miyo ipay kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, daraon miya keka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming basalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaga darapan mo, pan sumuyo keka. Mapagkumbabaming bagamwa mo, kingi kami ngan sanang mi sulu-sulu, king katawan na dayang Kristo tipuna na kami nganting metong ning banalay Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco, o kaya kaming Papa, Florentino, ing kaya kaming Obispo, Ipasiano, ing kaya kaming Obispo, Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming bepay nawan at mane na yang subling biye, at ding sablang meyango na biye, lalong-lalo na, di Norma at Fe Rosalinda. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen, induning Diyos, kambe ng San Jose, kayang malugod, at tapat ay esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, isan Judas Tadeo, okay kaming patulunan, at tinupad king malmong kaburian king keka baning banawon, burian dagat baligayan, kapamilata ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo kambena at kaya, ipang mayupayang tutuka kuning banala Espiritu, pupurian dagat parangalan, manggaman king alanang ka. Amen. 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 Ngani po, anti mo nganak ng inampun, ninggay katamong malugod a Ginoo, mausta mong inikeya, karingamanong tiro na, kay katamo. Ipamihatsupan misamban yung lagyo mo, datang ke kami, hingkayarian mo, mi pamintuan yung loob mo, ketiking yato at
king banwa, mi pamintuan ing loob mo. Ing kakanan mi, King Aldo Aldo, hibiemu ke kami, King Aldo ngeni, hati patawad mo ke kami, ring salami ke hekat, anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emu ke ipay, sa ulking tukso, nunay kabusking maro. Ikabos mo kami o kinu, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king banawon me, ban king kasaupaning kay kang pakalulo, parati keng may ikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristong kay kaming talapangabos. Huling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu-Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunailawan mo yung kasalpandayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan me ang ponbilugan ag pangking kaburian mo, ikang mababye at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya kaan timorin, Ipakita po ngening, misasan metong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kay kayo nga. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Niyo, ingge katamong malambis aginu Yesu-Kristo, yung kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayaws king dulang ning kordero. Gino, kumatampang tanggap ke ka, dapat yagkas miyay nga mano mo, at kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Sasabihan ko kaya kayo, nga naning Gino, nung manalangin kayo at aduan nyo ing nanuman, panaligan nyo, ing ititinggap yun na, ating sabla, mi pagkalug kaya kayo.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, sumulong kesa naking lugod, kapamalatan ng Eukaristiyang pagmasusyan ni, anting kapigaganakan king ginuming Kristo, ang mabibye at magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing ginumanatili yake kayo, At kaya kantimori, at bendisyonan ako nganing Diyos sa mayupayang tuto, king lagyan ng ipa, amponing anak, amponing banalay Espiritu. Amen. Ing banalamisak niyampang ne, umen ako ngani king kapayapan ng Kristo. Salamat king Diyos.